kalian pengusaha mini ATM, sebenarnya beli mesin edisi mini ATM tuh bisa nggak sih untuk digunain langsung? Nah, tentu aja dong kalau misalkan belinya di Housjo langsung bisa dipakai. Beli mesin edisi di Housjo tuh gampang banget. Kamu tinggal isi aja registrasi di aplikasinya Housjo. Setelah itu, tim dari Housjo akan langsung membantu buka rekening kamu dengan bank terkait yang akan menjadi aplikasi transaksi di edisi kamu. Gak perlu ragu lagi kalau kamu mau beli yang ini nih, edisi A920 Pro yang terbaru, karena langsung bisa digunakan. Dan selalu ingat, hanya di Housjo. Bye!